Bore da. Bore da. Dyna ni. Hyfryd eich gweld chi gyd, croeso cynnes i bawb ohonoch chi yma i neuadd Gwasanaeth. Atyn ni Capel Ffynnon, Mangor. Da chi wedi cyrraedd y Mangor. Chi Griw Bro Aled, mae'n hyfryd eich cael chi yma. A da ni'n gweddio y cawn ni fendith yn addoli hefo'n gilydd. Ac y cawn ni fwynhad o gael sgwrs yn nes ymlaen. Croeso i chi sy'n ymuno efo ni ar y darllediad ar y we hefyd. Ac cofiwch, ddylswn ni wneud y rôl hostess ar awyren wan ddylswn. Cofiwch, os oes na larwm tân, fi fydd yn cael braw yn fwy na neb arall. Ond, drws yn y cefn nathwch chi ddod mewn iddo fo, ar drws y fama wrth ochr Gwenno. Os da chi eisiau toilet, cerwch lawr y cyntedd a maen nhw ar y dde i chi yn fama. Dwi'n meddwl bod na ddim byd arall o ran practicalities. Mi fydd hi yn oedfa pob oed, felly fydd na dipyn o godi ac eistedd. Os da chi'n stryglo i sefyll, mae'n iawn i chi eista, peidiwch â poeni am hynny. Ond mae'n braf iawn cael bod yma hefo'n gilydd bore yma, yn clywed am fawredd Duw a cariad Duw tuag ata ni yn Iesu Grist. Mi fydd na banad ar y diwedd i rhai sydd yn dymuno gwneud hynny, a wedyn, os da chi'n aros i gael picnic efo ni, mi fydd na banad hefo'r picnic hefyd. Felly, yn dibynnu ar eich amserlen chi a beth sgynnoch chi wneud, gobeithio bydd gynnon ni ddigonadd o adnoddau ar eich cyfer chi. Chydig bach o gyhoeddiadau, da ni eisiau croesawu Gwennan yn ôl at ni, mae'n hyfryd cael cwmni Gwennan ar ôl salwch. Braf iawn cael eich cwmni chi hefo ni eto. Cyhoeddiadau ar yn cyfer ni yma ym Mangor, nos Fercher. Mi fydd na gyfarfod gweddi yma ac ar Zoom am 6:30. Fydd na ddim y cyfarfod heno, ond di Sul nesaf yr un fath ag arfer mi fydd yna Ysgol Sul Uwchradd ac yna Gwasanaeth Cymyn yn fama am 10:30 ac yna astudiaeth yn y nos am 6. Dos ni wedi dweud, di Sadwrn nesaf mae yna frecwast dynion am 8 hefyd. Dyna fo, dwi'n meddwl, am y cyhoeddiadau. Da ni am... Oes yna rhywbeth arall? Just, dos ni ofyn. Oes yna rhywbeth arall? Dwi wedi anghofio. Mawrth y cyntaf, diolch, bell i ffwr. Ond Mawrth y cyntaf, mi fydd gennym ni noson i ddathlu dydd Gwldewi. Yma am 7, noson o gawl, can a cherdd. Mae'n cofio yn union y drefn da ni wedi mynd i roed ar y poster. Ond mae'r prifardd Christine James yn dod ata ni i rannu chydig bach o'i cherddi a cyfle i ni fwynhau amser hefo'n gilydd. Felly, Mawrth y cyntaf, gweddiwch amdano fo, mi fydd na bosteri i rannu hefo ffrindiau hefyd. Felly, Mawrth y cyntaf yma am 7:00, dwi'n meddwl, da ni wedi dweud. Wbeth i chi gofio yn eich gweddiau hefyd. A hefyd, cofiwch yn eich gweddiau, mae Dafydd yn pregethu heno yn Rhegarth. Dwi am roed darn cychwyn Salm 99 i fyny ar y sgrin. Ac yna mi na i weddio cyn i ni ganu mawl i'r arglwydd. Mae Salm 99, Beibl.net, yn deud fel hyn. Yr arglwydd sy'n teyrnasu, felly dylai'r gwledydd grynu. Boed i ddiar gyfan grynu, o flaen yr un sydd wedi ei orseddu uwch ben y ceriwbiaid. Yr arglwydd ydy'r Duw mawr yn Sion, yr un sy'n rheoli'r holl bobl. Boed i bawb dy addoli di, y Duw mawr rhyfeddol, ti ydy'r Duw sanctaeth. A hwn ydy'r Duw da ni isio dod i'w nabod yn well trwy Iesu Grist wrth i ni wrando ar y Beibl hefo'n gilydd ac addoli y bore yma. Dowch chi gychwyn yn gweddio ac yna mi ganwn ni. Dowch chi gyd weddio. O arglwydd ein Duw. Da ni'n diolch i ti am gyfla fel hyn i ddod at ein gilydd, i wrando arna ti, i blygu o flaen dorsedd di yn cydnabod mai ti ydy'r arglwydd, ti ydy'r Duw sydd yn frenin drost bob peth a phawb. A da ni eisiau dod yn isel, yn gofyn y byddi di trwy dysbryd glân yn helpu ni bore yma. Yn helpu ni weld pwy yda ni, yn bod ni'n bobl sydd dy angan di, yn greaduriaid meidrol, yn bechaduriaid sydd yn euog, ond eto yn Iesu Grist bod na waredwr wedi dod. Dyfo ti wedi anfon dy fab Annwyl i fod yn achubwr i ddelio a'n crwydro a'n euogrwydd ni.
I sicrhau trwy fod o wedi marw ar y groes, bod yna ffordd i ni ddod ata ti fel plant annwyl wrth i ni ymddiried yna ti, wrth i ni gyffesu be da ni wedi wneud o'i le, wrth i ni drystio'n hunin yn llwyr i Iesu Grist. Felly, tyd yn agos ata ni. Da ni'n gofyn wrth i ni wrando ar y Beibl a byddi di'n siarad yn uniongyrchol hefo ni trwy dysbryd glân. O Dduw, da ni eisiau ti fod yn llenwi y lle yma a dy bresenoldeb fel bod ni yn cael yn bwydo, fel bod ni yn cael yn paratoi ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaen ni. Tyd yn agos felly, trigar ha, maddau ni bob pechod a bai, wrth i ni gyflwyno'r amser yma i gyd i ti, yn enw ac yn heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu felly, yr emyn sydd yn datgan pwy ydy Duw a sut yr ydyn ni yn barod i'w addoli fo, i'w ganmol o. Sanctaidd, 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 Dduw holl alluog, gyda gwawr y bore dyrchafwn fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trindod fendigaid i'w ein harglwydd ni. A wedyn yn syth ar ôl, mi fyddwn ni'n canu ail emyn, freni nef, a ddolwn freni nef. Felly dewch i ni godi, os ydych chi'n gallu, i ni foli hefo'n gilydd. O Dduw, da ni yn plygu ac yn cydnabod mai Duw sanctaidd wyt ti. Duw cwbl byr a chyfiawn a theg. A da ni'n rhyfeddu yn Iesu Grist bod ni hyd yn oed yn cael yr hawl i ddod yn agos. Yr hawl i blygu a daddoli di. Ac wrth i ni wneud hynny bod ni'n ymuno hefo'r angylion, hefo'r seraffiaid a'r ceriwbiaid sydd yn y nefoedd rwan yn datgan dy glod di. Trwy dysbryd helpa ni i weld dy fawredd di. A yn Iesu Grist helpa ni sylweddoli sut mae hynny gyd yn rhywbeth i ni ddiolch amdano fo, bod o'n gysur i ni yn yn hangen. Helpa ni
arglwydd yng nghanol strygls bywyd i blygu, i geisio y dyfendith a dy wyneb di, arglwydd bod ni isio byw pob munud dy gef wedi dod yn isal yn mwy. Clod a mawl i thi. Amen. Wel, da ni wedi cael chydig bach o gliwia ynglyn â thema y gwasanaeth bore yma yn yr emyna da ni wedi ganu yn barod. Ond fel o'n i dweud, da ni yn mynd i fod yn gwneud chydig bach o weithgareddau gwahanol, fe na chydig bach o symud. Felly, da ni'n mynd i gychwyn bore yma, os fysa'r plant yn licio fy helpu, da ni'n mynd i gael help y drysor. Iawn? A chi, yn y gynulleidfa, mi fyddwch chi wedi sylwi bod gynnwch chi rei o'ch chi gardia ar eich seddi. Dwi eisiau chi gymryd y cardia, os gwelwch yn dda. A mi fydd y plant yn dod i chwilio am y cardia, achos mae gennyn nhw gardia yn fama hefyd. Felly, da ni'n mynd i gael helfrysor ddistaw. Iawn? Llio, os y ti'n mynd i ddod i helpu fi, gyd yna fo. Felly, beth ni'n mynd i wneud ydy, pan dwi'n dweud, plant sydd wedi dod yn chwilio am y cardia sydd yn cyd-fynd â'r cardia dwi'n rhoi iddyn nhw. Felly, beth dwi eisiau chi wneud, os gynnwch chi gardyn, dwi eisiau chi godi'r cardyn i fyny, fel bod y plant yn gallu ffeindio yr un cardyn a dwi'n mynd i roi iddyn nhw, iawn? Felly, mae'ch tasg chi'n hawdd, jyst codwch y cardia os gynnwch chi, yn ddigon clir i'r plant allu gweld. Dyna ni. Rwan, plant, dwch chi eto fi. O, dwi'n mynd i cychwyn eto.
Wel, blant, dwch chi nôl. Ew, mi eisiau twyll agos. Dici, ti eisiau? Ti gael un? Ti eisiau? Nes i ddim rhoi trothwy oed, felly geith plant un dod i chwarae hefyd os dyn nhw eisiau? Na. Dwi'n eisiau? O, oce. Reit. Plant? Plant un? Ydych chi'n gwybod beth ydych chi'n gwneud? Oedolion hyn? Peidiwch â twyllo. Dwi wedi deitha chi be i wneud. O! Reit. O, chybod un peth eisiau ngofio? Gwobr yr un sy'n dod yn ôl gyntaf. Bisged extra ar y diwedd. Iawn. Ydych chi'n barod? Pawb godi'r cardiau'n uchel, sgwch dda? 1, 2, 3, ffwrdd â chi. A pan da chi yn ffeindio yr un cardyn, cymwch y ddau a dwch yn ôl ato fi. Gwych. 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 Ardderchog. Diolch. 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 Gewch chi eista? Cewch, da chi wedi gwneud eich ran. Diolch yn fawr iawn. O na. Ydyn ni wedi gwneud siŵr bod y cardiau iawn? O na, mae'r lleill i gyd yn iawn. Mi ddylsa bod nhw gyd yna. Do, nath mi sortio nhw cynt, da gwna. Wel, dwi'n gallu gweld Iwan Medyddiwr, Abigail Da, Joseph, Adda, dwi'n gallu gweld mae'r ddau. Mab Afradlon, Goleuath. Hold on. Gynan, gyfod. O, ti di ffeindio llwyth? Ti di mi weld? O, chdi sydd wedi dwy'n rhai bobl eraill? Hold on, hold on. Mae Solomon yma, yndi. Daniel, Farrell, Jacob, iawn. Sgyn ti Daniel? Daniel. O, reit. Oce, ga hynna? Diolch. Oce. Ga hynna? Oce. Reit. Oce. Iawn. Geith y plant i gyd mynd i eista. Oce. Sim eisiau poeni. Oes gan rhywun Dafydd? Sos nesaf? Na. Wel. Watchwch wan. Wel. Mwyn I fi egluro beth da ni'n mynd I wneud. Iawn? Gewch chi roed eich cardiau lawr y bach. Na I ddeud wrtho chi, cardia cynta ges yn addas iawn oedd Iesu. Addas iawn. A'r cardyn ola ydy Dafydd, sydd hefyd yn addas iawn. Achos yr hanes yr ydym ni'n mynd I fod yn edrych arno fo bore yma ydy Samuel yn trio ffeindio brenin. A pwy fydd y brenin? Dewch chi ni glwad o'r hanes da ni'n mynd I ddilyn. A da ni'n mynd I droi at y darlleniad yn 1 Samuel 16. A dwi'n meddwl na Bethan sydd am dod ymlaen I ddarllen I ni. Felly Samuel yn mynd I ffeindio brenin. Dywedodd arglwydd wrth Samuel, ambell hyd rwyt ti'n mynd I afidio am Saul.
a mi neu wedi gwrthod brenin Israel. Llanw dy gorn ag olew, dos, rwyf yn dy anfon at Jesse o Bethlehem. Rwyf wedi gweld brenin i'n ysgrifeibio nef. Gofynodd Samuel, sut y medra fi fynd? Sgliw Saul lladd. Dywedodd yr arglwydd os o heffer gyda thi, a deud dy fo wedi dod i aberthu i'r arglwydd. O wahoddiad i Jesse i'r arberth. Dangosaf innau ti wedi wneud, cyneinio i mir un o ddywedaf wrthyt. Gwnaeth Samuel fel y dywedodd yr arglwydd wrtho a mynd i Bethlehem. Pan ddaeth hyneriaid y dref yn gyhyrfus i'w gyfarfod a gofyn, ai mon heddwch y deithast. Atebodd yntau, ie, mewn heddwch. I aberthu'r arglwydd yr wyfi yma. Yn cysegwch ac ymunwch am un yr aberth. Cysegwodd yntau Jesse. Sylwodd ac elio am ddylio. Sicr yn einio gerbron yr arglwydd. Ond dywedodd yr arglwydd wrth Samuel, paid ar ei wedd dalfa. Rwydd yr wyf wedi ei wrthod. Bydd nid yr awel medalyn oedd Duw ei weld. Yn sy'n yn y golwg a wedi dyma'r arglwydd yn gweld beth sydd yn galw. Yna galwodd Jesse am gwynadab ei ddwy'n gerbron. Dywedodd Samuel, nid hwn chwaith dewis yr arglwydd. Yna parodd Jesse i Sam a ddod. Ond dywedodd Samuel, nid hwn chwaith dewis yr arglwydd. Parodd Jesse i saith o'i leibion ddod ar Samuel. Ond dywedodd Samuel wrth Jesse, ni dewisodd yr arglwydd yr un o'r ein. Yna gyfnod Samuel i Jesse, dyma'r bechgyn i gyd, atebodd yntau i'r henga ar ôl, dilio'r defaid. Cymryd Samuel wrth Jesse, ni'n fan amdano, gawnio yno, nes i ddod ddod. Lle'n bod yn gyrchu, chanol gael gloi yn adro. A dywedodd yr arglwydd, tyrd yn einio ef, roedd hwn y Duw. Samuel corn olew, ei yn einio arglwydd. Ysgyrrodd ysgol arglwydd ar Ddafydd. Bydd hwnnw ymlaen. Yna Samuel yn ôl i'r am. Chwn iawn. Felly, mwy am yr hanes yma, be oedd yn digwydd? Samuel, proffwyd, wedi cael ei anfon gan Dduw i ffeindio brenin ac i eneinio brenin. Mi oedd na frenin yn barod, Saul, ond nid hwnnw oedd yr un ar gyfer pobl Dduw. Dyna pwy oedd y bobl isio, ond oedd gan Dduw frenin arbennig. A'r un mae Samuel yn ei ffeindio yn y diwedd oedd Dafydd. Felly, da ni'n mynd i fod yn meddwl be yn union na ddigwydd yn yr hanes a be sydd ganddo fo i ddeud wrtha ni. Ond yn yr hanes, be oedden ni'n weld oedd Samuel yn mynd i dref o'r enw Bethlehem. Bethlehem yn codi nhw arall yn y Beibl, dydy? Allan oedden ni'n ôl at hynny nes ymlaen. Yn mynd i Bethlehem at Jesse ac mae o'n chwilio am frenin. Pan mae gennych chi waith arbennig, fel arfer, mae angen sgiliau arbennig i wneud y waith yna, yn does. Felly, dwi eisiau ni feddwl pa sgiliau arbennig sydd angen, na ni'n neidio ymlaen chydig bach ar y PowerPoint, ni'n neidio drost yr emyn at y lluniau gyntaf, pa sgiliau arbennig sydd angen i fod yn ffermwr, achos mae yna dipyn o ffermwrs o Bro Aled wedi dod yma bore yma. Iawn, felly dwi eisiau chi feddwl pa sgiliau arbennig sydd angen i fod yn ffermwr, beth sydd angen i fod yn athletwr neu'n athletwraig, person yna yn gwneud naid uchel, a beth sydd angen i fod yn frenin. Okay? Achos dyna mae'n siŵr be oedd Samuel yn feddwl. Oedd o'n gwybod bod Duw eisiau fo fynd i ffeindio brenin, a felly mae'n siŵr yn ei feddwl oedd o'n chwilio am rhywbeth arbennig yn dod. Oedd o'n chwilio am deip arbennig o berson i fod yn frenin. Felly, yn fama, mae genna i ddarna bach o bapur efo disgrifiad, gair sydd yn disgrifio person.
A felly, na i ddod rownd, a wedyn gewch chi dynnu un papur allan, a deud beth ydy'r gair, a wedyn nawn ni benderfynu hefo'n gilydd, ydy'r gair yn disgrifio rhywbeth sydd yn bwysig ar gyfer bod yn frenin, ar gyfer bod yn ffarmwr, neu ar gyfer bod yn athletwr neu athletwraig. Iawn? Da chi'n deall? Gyma ta. Pwy sy'n mynd i fentro gynta? Anna. Allan? Llawer o ddilynwyr. Pwy sydd efo llawer o ddilynwyr? Athletwyr, ffermwyr neu brenin? Athletwyr? Athletwyr neu brenin? Pa un, dych chi'n meddwl? Brenin hefo lot o ddilynwyr. Nawn ni roed brenin. Nawn ni roed brenin ar yr ochr yma. Iawn, nesa. Cyfoethog. Mae ffarmwr sy'n gyd yn dweud dim nhw. Be ydych chi'n meddwl? Brenin yn gyfoethog? Athletwr? Brenin. Ie? Brenin yn gyfoethog? Iawn. Oce, nesa. Daniel? Barod i weddio. Pwy ddylse fod yn barod i weddio? Ffermwr? Ie? Na ni wneud y ffarmwr yn y canol yma yma, barod i weddio. Nesa? Na ni ochr yma. Tal. Iawn. Pwy sydd angen bod yn dal? Ffarmwr, brenin neu athletwr? Athletwr. Na ni wneud athletwr ochr yma. Iawn. Nesa? Cyflym. Ffarmwrs angen bod yn gyflym i redeg ar ôl defaid? Athletwr. Ffermwr. Ond mae ffermwr yn gallu dio mewn i ffarmwr. Athletwr, iawn. Reit. Nesa? Rwy'n ochr yma? Ti reit yn y cefn. Gofalu am eraill. Pwy sy'n gofalu am eraill? Ia? Ffarmwr yn gofalu am eraill? Iawn. Fine. Gysell nhw? Ti eisiau fi? Llawer o gerbydau. Wel, ffarmwrs, mae hyn yn dangos i chi be mae pobl y dre yn meddwl hynny chi. Dim brenin. Ffarmwrs, oce, iawn. Reit, cymaint ta. Gareth, ti isio? Na? Trystio Duw. Pwy sydd angen trystio Duw? Athletwr, ffarmwr neu brenin? Pob un, ond dwi'n gorfod reid yr ola. Pob un. Os un yn fwy na'r llall angen trystio Duw? Ie, ni'n mynd i'r brenin. Ochr yna brenin, ie? Ie.
Reit. Oce. Da chi eisiau gwneud eto neu da chi eisiau fi jyst mynd trwy'r gweddill? O, Leisa, ar gael. Oce. Cry. Pwy sy'n angen bod yn gry? Ffarmwr? Pob un? Pa'n da chi eisiau gwneud ta? Ffarmwr. Iawn. Oce. Wata. Meddyliwch yn yr holl bethau yna da ni wedi ddisgrifio. Mae yna rei ohonyn nhw yn bethau amlwg, fel tal, neu cry, neu cyflym. Da chi'n gallu gweld hynny wrth wylio pobl. Ond o'na rei eraill ddim cweit mor amlwg nag oedd. Enghraifft, gofalu am eraill, trystio Duw, barod i weddio, caredig, yndi. Ond, be da ni yn mynd i sylwi yn yr hanes ydy da ni, fel pobl yn tueddu i sylwi ar y pethau allanol, y pethau amlwg am bobl. Yn aml, da ni yn impressed, da ni yn edmygu pobl yma'r hyn sydd yn allanol yn amlwg amdanyn nhw i weld. Felly, da ni'n meddwl, waw, mae gen nhw lot o bethau. Waw, maen nhw'n gallu rhedeg yn gyflym, neu codi lot o bwysau. Waw, maen nhw'n edrych yn ffasiynol. Ond yn yr adnod, yn yr darlleniad, da ni wedi bod yn barod, mae'r Beibl yn dweud ni, be mae Duw yn sylwi arno fo. Mae Duw yn gweld pob peth, ac felly da ni'n mynd i feddwl am hyn hefo gilydd yn nes ymlaen. Ond cyn hynny, dwi'n meddwl, be fysa fo'n dda i ni wneud, fysa cael amser i weddio am y gwahanol bobl yn bywydau. Lle bod yn gweddio am ffermwyr, lle bod yn gweddio am athrawon, am brenhinoedd, bod yna lot o wahanol bobl hefo gwahanol swyddi a chyfrifoldebau. Felly, da ni'n mynd i gael amser o'n i weddio bod Duw ar waith y mywydau pobl lle bynnag maen nhw yn gweithio. Iawn? Felly, nawn ni droi at Dduw a gweddio cyn i ni ganu emyn arall. O Dduw, da ni'n diolch i ti am dair. Yn diolch i ti yn y Beibl bod ni'n dod ar draws gymaint o wahanol fatha o bobl. Ac yn Iesu Grist, efo ti yn galw pobl o wahanol gefndiroedd i ddod at ti yn ffydd. Da ni arglwydd yn cydnabod bod yna ffiniau i'n deall ni. Bod yna gyfyngiadau ar be da ni'n gallu wneud, be da ni'n gallu ddeall. Ond efo ti, trwy dysbryd blaen, yn helpu ni yn gwendid i weld Iesu Grist yn gliriach. I weld yn methiant a'n pechod ni yn gliriach hefyd. A da ni diolch bod gynnon ni yn y Beibl newyddion da am Dduw, amdana ti sydd yn frenin. Yn frenin sydd yn gweld y cyfan, am frenin sydd yn sicrhau cyfiawnder, am frenin sydd hefyd trwy dy fab Iesu Grist wedi dod fel gwas i'n plith ni. A da ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni trwy glwad y newyddion da yn ymatab iddo, mewn ffydd, mewn edifeirwch, ac y byddwn ni trwy ildio i ti arglwydd Iesu yn profi y bywyd newydd sydd yn dod trwy'r ysbryd glân. O Dduw, da ni'n gweddio am bobl o'n cwmpas ni, da ni wedi bod yn siarad am rhai swyddi, swyddogaethau, ac arglwydd da ni'n gweddio am bobl sydd yn gweithio am eidamaeth, ymwybodol arglwydd o'r pwysau sydd angen. Da ni'n gweddio arglwydd y byddi di o blith y gymuned honno yn dwy'n pobl ata ti dy hun trwy Iesu Grist. Arglwydd y bydd rhai sydd yn teimlo'n ddigalon ac yn unig yn profi cwmni a gobaith yn Iesu Grist nad yn gael yn y byd. Da ni'n gweddio o arglwydd Dduw a athrawon, nifer o'n blith ni sydd yn rhoi amser oedonia i feithrin plant a phobl ifanc. A da ni'n gweddio am ddoethineb ac am amynydd, am ras a chariad i dy bobl di sydd yn y maes nhw hefyd. Arglwydd y byddan nhw'n gallu disgleirio dy gariad di yn ei byd gwaith ac yn ei bywyd adra. Mae yna gymaint o swyddi eraill yn cael ei cynrychioli yma arglwydd. Da ni'n meddwl am ddoctoriaid, da ni'n meddwl am bobl sydd yn gweithio ac eraill mewn rôl wahanol. Da ni'n meddwl am bobl sydd yn garddio, pobl sy'n gweithio efo cyfrifiaduron, pobl sy'n gweithio arglwydd efo plant.
O Dduw, da ni'n diolch, be bynnag ydy'n gwaith ni, be bynnag ydy'r cyfrifoldeba sydd na i ni, bod chdi yn Dduw sydd â diddordeb yn bywydau ni. A dyfo ti yn galw ni sydd wedi dod i gredu'n Iesu Grist, i fod yn bobl sydd yn byw dy glod di, yn gwaith, yn gorffwys, cymuned ac ymhlith yn teulu. Da ni'n gweddio felly arglwydd y byddi di yn rhoi doethineb i ni, y byddi di'n rhoi nerth i dy bobl di, i ddangos bod gennyn nhw obaith bywiol yn Iesu Grist. I fod yn barod i rannu am hyfrydwch derbyn Iesu Grist fel gwaredwr wrth bobl o'i cwmpas. Ac yn ôl arglwydd, da ni'n gweddio am frenhinoedd, am brifweinidogion, am lywyddion ac arlywyddion. Da ni'n aml ar y cyfryngau yn gallu clywed am eu penderfyniadau nhw ac yn crafu'n pen, ond da ni'n gweddio y byddi di ar waith arglwydd. Yn dangos i bob un sydd ac awdurdod, bod yr awdurdod hwnnw yn dod o dan awdurdod di. Ac byddan nhw rhyw ddydd yn gorfod bod yn atebol i ti am yr hyn maen nhw yn ei wneud. Felly pa iddyn nhw gael doethineb i ofalu am yr rhai gwana yn ei gwledydd nhw. Fod yn hytrach na yn trio dyrchafu hunain, neu dyrchafu un grŵp o bobl yn unig, rho y gallu nhw reoli yn deg ac yn gyfio. Ac arglwydd, par i ni chwarae'n rhan fel aelodau o gymunedau hefyd. Yn hytrach na bod ni yn hunanol ac isio beth sydd orau i ni trwy'r amser, bod ni trwy ffydd, trwy weddi, yn gofyn am dy help di i garu chdi, a'n holl galon ac a'n holl feddwl ac a'n holl nerth, ac i garu'n cymydog fel ti dy hun, fel ni'n hunin. Felly arglwydd, bendithia ni, a parhau arwain trwy'r gwasanaeth yma, wrth i ni ofyn ti fod yr waith, gwneler ewyllus di, clod i Iesu Grist. Amen. Da ni'n mynd i ganu am fawredd Iesu Grist efo'n gilydd wan. Sori, os ydyn yn ôl i'r emyn cynt. Yr emyn yn dweud, Iesu yw'r y gris sy'n atsain drwy y cread. Disglair ei rym, tragwyddol air ein craig. Gwir fab ein Duw sy'n llenwi'r nefoedd ei ogoniant, sy'n ein gwahodd i brofi'r bara byw. Ac mae'r emyn yma'n sôn am Iesu a'r gwahanol bethau mae'r Beibl yn ei ddeud am Iesu. Yr un sydd wedi gosod y planeda, yr greadigaeth o'n cwmpas ni. Yr un sydd wedi dod yn isel mwyn marw ar groes, mwyn i ni gael bywyd trwyddo fo. Felly dewch i ni godi i ganu am gilydd.
Oedden ni'n sôn am Samuel, y proffwyd, wedi cael y gwaith o chwilio am frenin. Ac os da chi'n cofio'r hanes, mae Samuel yn dod at deulu Jesse sydd yn byw ym Bethlehem. Ac i weld pa mor dda ydych chi'n cofio'r hanes, da ni'n mynd i drio actio chydig bach o'r hanes allan, iawn? Felly, chi sydd am helpu ni, dewch allan. Os oes yna saith ohonoch chi fysa fo'n help, ond siŵr fod yna ni ddim saith. Dewch chi yma. I'r byd. Diolch yn fawr. Felly, dan nhw'n mynd i fanna. Mae yna lot o weirs i chi faglu dros nhw fanna. Felly, mi oedd Samuel wedi dod at Jesse. Ac mi oedd gan Jesse lot o feibion. Ac oedd o eisiau ffindio brenin. Felly, ydych chi'n cofio beth da ni wedi meddwl amdano fo? Be sydd angen mewn brenin? Wel, oedd Jesse yn meddwl, fel oedd pobl Duw wedi meddwl o'r blaen, os da ni eisiau brenin, da ni'n mynd am, ti'n snod? Da ni'n mynd am yr un tala, yr un sydd yn edrach fwyaf impresif, fod i'r un sydd am fod yn frenin. O, gwych. Ac felly, be allwch chi wneud i helpu fi, de? Allwch chi drefnu eich hunan o'r tala i'r byra. Felly geith y tala ddod i fama a'r byra ochr arall. Iawn? Reit. Ydych chi'n weld? Da iawn. Felly, oedd Jesse a'i feibion i gyd a Samuel y proffwyd, a na i smelio bod yn Samuel y proffwyd. A be oedd yno fo oedd corn, jogs gyda hi, ond corn oedd gan Samuel, a be oedd o'n mynd i wneud oedd gyda fo olew yn y corn, a gwaith Samuel oedd pan oedd o'n ffeindio y brenin oedd Duw wedi ddewis, oedd o'n mynd i eneinio fo, sef tywallt yr oil ar ei benno. Achos dyna beth oedden nhw'n wneud i ddangos, mae hwn oedd yr un oedd Duw wedi ddewis. Felly, dyma fo'n naturiol, yn gweld hogia Jesse i gyd, ar un hynna, a'r tala, a'i enw fo oedd Eliab. Ac felly dyma Samuel yn dweud, wel arglwydd, mae rhaid na hwn ydy'r un i fod yn frenin, hwn ydy'r un dwi'n mynd i eneinio. Ti'n barod? A jyst cyn iddo fo eneinio fo, dyma Duw yn torri ar draws. A dyma Duw yn deud, be ydych chi'n meddwl nath o ddeud? Ond dywedodd yr arglwydd wrth Samuel, paid ag edrach ar ei wedd neu daldra, paid â sylwi, rhoi gormod o sylw i sut mae o'n edrach. Yr wyf wedi ei wrthod, sori Eliab, dim ti ydi o, yr wyf wedi ei wrthod o blegyd, nid yr hyn a wel mei drolyn y mae Duw neu weld, yr hyn sydd yn y golwg a wel mei drolyn, ond y mae'r arglwydd yn gweld beth sydd yn y galon. Mae'r arglwydd yn gweld pwy yda ni go iawn. Dyna mae'r galon yn ei olygu yn y Beibl. Nid yr darn o'n corffni sydd yn pwmpio gwaed, ond pan mae'r Beibl yn aml yn sôn am y galon, mae'n dweud pwy yda ni go iawn. Felly dim Eliab. Wedyn, y mab nesaf, enw chdi ydi Abinadab. Ond dywedodd Samuel, nid hwn chwaith a ddewisodd yr arglwydd. Yna, parodd Jesse i nesa, enw di ydi Sama ddod. Ond dywedodd Samuel, beth ydych chi'n meddwl Samuel ddeud? Na, nid hwn chwaith a ddewisodd yr arglwydd. A pharodd Jesse i 7 o'i feibion. 7 o'i feibion ddod ger bron Samuel, ond dywedodd Samuel wrth Jesse, ni ddewisodd yr arglwydd yr un o'r rhai hyn. Sori. Dim chi sy'n mynd i fod yn frenin? Yr un o'na chi? Sio chi wan? Yna, gofynnodd Samuel i Jesse, ai dyna'r bechgyn i gyd? Atebodd entai, y mae'r ieuengaf ar ôl. Mae gennych chi frawd bach. Lle mae o?
Dim lleicu, na. Lle mae'r brawd bach? Mae yna un llai na chi i gyd yn rhywle. Mae'r iengaf ar ôl yn bugeilio'r defaid. O, bugail ydy'r fe yna. Ac meddai Samuel wrth Jesse, anfon amdano, ni dawn ni oddi yma nes iddo ddod. So gach chi ista, da ni'n mynd i chwilio am y mab arall. Na, ista mama. Iawn? Felly, anfonodd i'w gyrchu, yr oedd yn writsgoch a chanolygaid gloiw ac yn hardd yr olwg, a dywedodd yr arglwydd, tyrd, eneinia ef, oherwydd hwn ydyw. Cymerodd Samuel y corn olew, a'i eneinio yng nghanol ei frodyr, a disgynnodd ysbryd yr arglwydd ar... Be oedd ei enw fo? Ar Dafydd. Helo, Dafydd y Bugail. Ti hefo fi? Ti hefo fi? Ti eisiau mynd at dy frodyr? Iawn. Ti eisiau mynd at dy ddafad efo chdi? Ti fama efo at lleicu? Ti? Dyna. Ti at lleicu? Ac felly, be nath Samuel wneud? Chi'n cofio? Ti'n barod? Wel, tas y Dafydd wedi aros, ti eneinio fo hefo oel. Ac wedi iddo fo gael ei eneinio, nathach chi glywed be nath yr hanes wneud? Nath yr ysbryd glân ddod ar Dafydd. Cymerodd Samuel y corn olew a'i eneinio yng nghanol ei frodyr a disgynnodd ysbryd yr arglwydd ar Dafydd o'r dydd hwnnw ymlaen. Yna aeth Samuel yn ôl i'r ama. Gwych, diolch i chi. Gewch chi fynd i ista. Felly dyna'r hanes. Ia, peidiwch a. Na i glirio hwnna wedyn. Felly, yr hyn sydd yn cael ei ddeud yn yr hanes ydy, mi oedd Samuel ac mi oedd Jesse a'r bobl i gyd yn meddwl ydy'r person yn impresif a'i y mab hynna, y tala, y cryfa sydd fod yn frenin. Ond mae Duw yn deud, na, nid dyna sydd yn bwysig i mi. Be sy'n bwysig i mi ydy be sy'n digwydd go iawn. Pwy ydy'r person? Wan, meddyliwch, pam oedd Dafydd yn mynd i fod yn frenin a dim y brodyr eraill i gyd? Wel, yn nes ymlaen yn hanes 1 Samuel, da ni'n cael gweld be sydd yn arbennig am Dafydd. Nid i faint o, nid y ffordd mae o'n ei edrach, ond y ffaith bod Dafydd yn trystio Duw yn llwyr. Bod Dafydd yn un sy'n isio byw i fywyd yn gwrando ar yr arglwydd. A dyna pam yn y pen draw, ydych chi'n cofio'r hanes enwog am Dafydd? Bod o'n llwyddo i goncro y gelyn, y cawr mawr Goliath. Nid achos bod o'n glyfar ac yn gry, ond achos bod Duw wedi ei ddefnyddio fo a bod Dafydd wedi trystio yn Nuw. A mae hyn yn wers bwysig i ni, bob oed ohono ni. Achos nid dim ond plant sydd yn gallu meddwl bod pobl yn cool neu'n sasi a dwi eisiau bod fel nhw. Chybod be, mae oedolion yn gallu meddwl fel yna hefyd. Da ni'n gallu edmygu pobl achos bod nhw'n siarad yn dda neu bod nhw'n gallu chwaraeon yn wych. A da ni'n eisiau dilyn be maen nhw'n neud. Ond mae Duw yn poeni am pwy ydyn ni go iawn. Am y pethau yna sydd ella ddim cweit mor amlwg. Ydyn ni'n garedig. Ydyn ni'n barod i ymddiried trystio yn Duw. Ydyn ni'n rhoi Iesu Grist fel yr un pwysica yn bywydau ni. Dyna'r hyn mae'r arglwydd yn ei weld ac yn dymuno i weld yno ni. Wan, yr adnod bwysig, ac mae hi ar y PowerPoint dwi'n meddwl, ni'n neidio dros. Yr adnod bwysig ydy hon. Yr hyn sydd yn y golwg a wel meidrolyn, neu pobl fel chi a fi, yr hyn sydd yn y golwg a wel meidrolyn, ond mae'r arglwydd yn gweld beth sydd yn y galon. Iawn? A da ni'n mynd i cofio yr adnod yma hefo'n gilydd wan. Okay? Sbiwch arni hi. Da ni ddarllen i gyd hefo'n gilydd. A wedyn, mae'n mynd i ddiflannu. Iawn? Yr hyn sydd yn y golwg a wel meidrolyn, ond mae'r arglwydd yn gweld beth sydd yn y galon. A ni symud ymlaen i slide nesaf. Reit, da chi eisiau cliw bach
i helpu chi. Neu ymlaen nesaf? Ydych chi eisiau mwy o gliw? Reit, gymaint ta. Yr hyn sydd yn y golwg a wel meidrolyn, ond y mae'r arglwydd yn gweld beth sydd yn... Ia, na ni'n mynd ymlaen i'r un nesaf? O, na ni'n mynd yn ôl. Yr hyn sydd yn y golwg a wel meidrolyn, ond y mae'r arglwydd yr hyn sydd yn y galon. A mae hwnna'n rhywbeth pwysig, nid yn unig yn hanes Dafydd, ond yn mynd trwy'r Beibl i gyd. Da ni fel pobl yn trio bod yn impresif, yn trio i wneud plesio'n hunain neu plesio pobl eraill. A da ni'n gallu rhoi lot o ymdrech ag egni i gael pethau, i gael y swyddi, i ymddangos fel bod ni yn gwneud yn dda. Da ni'n gallu dwyllio Duw. Mae Duw yn gweld pob peth amdano. Mae hyd yn oed yn gweld y pethau yna am yn bywydau ni, da ni'n trio cuddio oddi wrth pobl eraill. Pan da ni'n bod yn hunanol. Pan da ni'n gweld rhywun arall yn gwneud yn dda, da ni'n rhyw gychwyn. Pan maen nhw'n cael gwneud hynna, dyn nhw ddim gwell na fi, a da ni'n gallu bod yn anifyr, da ni'n gallu siarad yn anifyr am bobl eraill, da ni'n gallu ffrio, a mae Duw yn sôn am yn calon ni fel calon sydd yn aml yn galwad. Ni ddim yn ymatab i Dduw fel y dylia hi. Da ni ddim yn ymatab i bobl eraill fel y dylia ni. A mae pechod wedi llygru yn calon ni. A mae Duw yn gweld hynny gyd ydy. Felly pa waith sy'n ei ni? Da ni angen brenin, yndan. Ond da ni angen rhywun i ddelio efo calon ni hefyd, sydd yn galwad ac yn hunanol yn aml. Yn yr hanes yma, mae Duw yn ffeindio, mae Duw yn arwain Samuel at y brenin arall, at y brenin Dafydd. Dydy'r Beibl ddim yn gorffen yn llyfr 1 Samuel, ydy. Mae'r Beibl yn cario ymlaen, yn cael y testament newydd, a da ni'n sôn am frenin arall, sydd wedi dod o Bethlehem. Pwy ydi o? A beth da ni'n gweld am y brenin Dafydd, da ni'n gweld ar ffurf arbennig yn Iesu Grist, neu mab Dafydd fel mae o'n cael ei alw. Dwi'n mynd i drio sôn am traitors. Dwi'n gwybod bod yna rei na chi wedi bod yn dilyn traitors, yna rei na chi heb gliw am traitors. Peidiwch â poeni. Yn y gêm oedd ar y teledu, mi oedd pobl yn cael ei rhannu yn ddau dîm. Y traitors, y bradwyr, neu'r ffeithful, y ffyddlon. Ac mi oedd y traitors, yr hei drwg, yn ara bach yn lladd y ffeithful i gyd. A gwaith y ffeithful oedd trio ffeindio pwy oedd y traitors a cael gwarad ohonyn nhw, banisio nhw. Ac bod ti yn cael syml ar unwedd, mae hi yn raglen wych, achos mae hi yn llawn tensiwn. Ond bob hyn a hyn, maen nhw'n newid y rheola yn y gêm. A lenni, yn y rhaglen ola, os dwi'n cofio'n iawn, mi nath nhw ddod ar rhywbeth gwahanol i mewn i'r gêm, lle oedd un cystadlydd yn cael yr hawl i fod y sir, yr un o'n gweld. Ac felly, mi oedd yr un ar chwith, Francesca, dwi'n meddwl oedd hi henw hi nath gael y fraint i wybod, oedd hi'n cael gwybod y gwir am un cystadlydd. Felly, oedd hi'n cael un all y cystadleuwyr at y bwrdd yna, ac mi oedd hi yn cael gofyn i'r cystadleuyd arall, pwy ti go iawn. Mi oedd y cystadleuyd arall, sef Charlotte, oedd hi ar y dde, gorfod deud y gwir. A mi gath Charlotte deud, y gwir ydy, dwi'n traitor. Achos oedd pawb yn meddwl bod hi, da, yn deud y gwir. Wedi bod yn twyllio pobl, o'r cychwyn, achos wedi bod yn honni bod ti'n dod o Gymru, ac oedd gen i acen Gymreig, pan oedd hi go iawn yn dod o Loegr. Os ni wedi gwneud spoiler ar y cychwyn doswn, i chi sydd ddim wedi gweld yr rhaglen. Ddim bynnag.
Ar yr eiliad yna, gan Francesca, y sir, yr un oedd yn gweld y cyfan, oedd gen i hi wybodaeth allweddol, mi oedd hi wedi gweld y gwir. Ac felly, y cwestiwn oedd, be oedd hi wedi wneud efo'r wybodaeth yna? Be oedd hi yn wneud, oedd nhw'n cario mlaen i chwarae'r gêm, oedd hi'n gorfod mynd at gweddill yr cystadleuwyr, ac oedd y gweddill i gyd yn faithful a dweud, o iawn, hon ydy'r un ddrwg. Hon ydy'r un ddrwg, mae eisiau cael gwarad ohoni hi allan o'r gêm. A dyna ddigwyd. Ond os ydyn ni yn darllen y Beibl, ac yn sylweddoli bod gynnon ni i gyd problem yn calon, bod ni i gyd yn fradwyr o Dduw, a bod Duw yn sir yn gweld y cyfan amdano ni, dyna ni. Mae'n problem yn does? Achos da ni yn fradwyr. A da ni yn heiddi cael yn banisio, da ni'n heiddi bod Duw yn gwneud dim byd efo ni. Ond be mae Duw yn wneud, o'r hyn mae o'n wybod amdano ni, ac yn weld amdano ni, yn Iesu Grist, ydy nid yn lladd ni neu'n banisio ni, ond yn Iesu Grist mae o'n deud, dwi'n mynd i wneud rhywbeth sydd yn golygu bod chi, traitors, o dod yn bobl i fi. Bod chi, bod chi'n euog, yn mynd i dderbyn maddeuant. Pam? Achos bod Duw, yr un mae o di ddewis, Iesu Grist, wedi dod i'r byd. Ac nid dangos i hun a deud, sbiwch pa mor gret ydw i, ond wedi dod yn isal mwyn achub eraill. A mae Iesu'n dysgu hyn i'w ddisgyblion yn Marc pennod 10. Dyma be mae Iesu'n ei ddweud. Galwodd Iesu, mae'r disgyblion wedi bod yn ffrio yn dydyn pwy sydd mynd i fod yn fwyaf. Ond mae Iesu'n dysgu gwers iddyn nhw trwy ddeud, galwodd Iesu hw eto ac meddai wrthynt. Gwyddwch fod yr rhai a ystyrir yn llywodraethwyr ar y cenhedloedd yn arglwyddiaethu arnynt. A brenhinoedd a llywodraethwyr yn aml lordio dros bobl eraill. Gwir mawr hwy yn dangos eu hawdurdod drostynt, ond nid felly y mae yn eich plith chwi. Yn hytrach, pwy bynnag sydd yn bod yn fawr yn eich plith, nid yn bod yn fawr chi. A pwy bynnag sydd yn bod yn flaenaf yn eich plith, rhaid i bod yn geithwas i bawb. Oherwydd, mab y dyn, enw am Iesu Grist, yntau, ni ddaeth i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei oes ei fywyd yn brigwerth dros yn rhaswm dros sy'n rhyddhau ni fynd â ni. Dafydd oedd y brenin gafodd ei eneinio gan Samuel, y brenin yr oedd Duw isio i arwain pobl. Ond bod Dafydd yn gyfalon berffaith. Yn Iesu Grist, mae gynnon ni frenin sydd wedi dod o'r nefoedd i lawr i'n byd ni. Ac mae ganddo fo galon gyflawr. Calon yn llawn cariad ac i fudod at Duw. Calon sydd yn llawn cariad. Ac yna fo ydy'r brenin perffaith o'r nefoedd i lawr i'r ddeiar. Be mae o'n neud? Mae o'n dod fel ceithwas trwy fod yn barod i fynd ar groes yn mwyn ni bobl a chalona calad. Ni sydd yn fradwyr wedi gwrthod ar glwyddiaeth Duw. Ac felly newyddion da y Beibl ydy nid dowch at y brenin Dafydd, ond dowch at y brenin Iesu sydd wedi dod yn achubwr i chi a fi. Ac felly gwahoddiad y newyddion da yr Efengil ydy dowch at Iesu Grist ac mi wneithoch rhyddhau chi o'ch calon galad. Ac wrth i ni drystio yn Iesu Grist, chi'n cofio, y brenin Dafydd yn cael ei eneinio, a be nath ddigwydd yn syth ydyn, mae o'n derbyn yr ysbryd glân yn lenwi fo. Wrth i ni ddod at y brenin Iesu, trystio yn y fo, syrthio ar yn bai, mae'r Beibl yn dweud, pan da ni'n trystio yn Iesu Grist, da ni'n derbyn yr ysbryd glân i fod yn aros yno ni ac yn arwain ni trwy yn bywyd. Felly, wrth i ni feddwl am y brenin Dafydd, yn tuedd ni i edrach ar hyn sydd yn impresif ar y tu allan, a bod Duw yn edrach ar y galon. Gai ofyn i chi fod yn onast am eich calon chi hunan anghalon ni.
fel ag yr ydyn ni'n naturiol, ydy hi'n galon llawn cariad? Ydy hi'n galon sydd yn dymuno, daioni i bobl eraill? Neu ydych chi'n gweld hunan o pechod? Yr elfen yna o gasineb yn calon ni. Mae'r Beibl yn dweud na fel da ni'n naturiol i gyd. Mae Duw yn ei weld o mae Iesu wedi dod mwyn yn hachub ni. Mae Iesu wedi dod yn frenin i ni mwyn i ni gael trystio yn efo. Mae pob brenin, pob prif weinidog, pob llywydd dynol yn mynd i fethu mewn rhyw ffordd neu gilydd, yn dydi? A da ni'n trystio'n Iesu Grist, da ni'n ymddiried yn un neith byth yn gadael ni lawr. Neith byth yn siomi ni, neith byth ddisgyn yn bryn o'r hyn mae o wedi deud mae o'n mynd i wneud. Ydyn ni'n barod i roi yn hynny'n yn llwyr i'r arglwydd Iesu a profi y cariad, gofal, y nerth sydd yn gallu yn cynnal ni trwy bob math o bethau anodd ddaw i'n bywydau. Dyna mae Iesu Grist yn galw ni i wneud heddiw. Bobl a phlant o bob oed. Nidwch yn impressed efo bethau allanol. Byddwch yn impressed ar arglwydd Iesu Grist. Mab Dafydd sydd wedi dod i'r byd mwyn galw ni at oed. Mwyn dangos bod o wedi dewlo a phechod, bod o hyd yn oed wedi cael y gorau a'r farwolaeth mwyn ni gael byw hefo fo. Yn bobl sydd yn trio bod yn ffyddlon i Iesu Grist yn hyd yn oes. Diolch i chi am wrando, diolch i chi am yn helpu ni efo gwahanol yna. Da ni'n mynd i ganu 2 gan i orffan. Sori chi ar y PowerPoint, dwi wedi drysu'r drefn chydig bach. Da ni'n mynd i gychwyn hefo o'r fath geidwad rhyfeddol i'w Iesu. So da ni'n mynd yn ôl ar gyfer hwnna. Ac yna da ni'n mynd i orffan hefo rwy'n dewis Iesu a'i farwol glwy. Felly dewch i ni godi i ganu efo'n gilydd. Friod i mi mwy.
Arglwydd, da ni yn rhyfeddu bod gynnon ni y fath frenin yn Iesu Grist. A gallwn ni roi yn hynny'n yn llwyr iddo fo, yn gwendid, yn gwrthryfel. Diolch bod aberth yr oes yn sefyll i bawb sydd wedi ymddiried yng Nghrist. Arglwydd, da ni'n rhyfeddu gymaint sy'n rwyt ti'n cyd yn deimlo ato ni. Ac y gallwn ni ymddiried yn dy ffyddlondeb di trwy bob peth da ni'n wynebu. Pob bygythiad, pob methiant, pob gelyn. Yn diolch bod ti yn fuddigol hyd yn oed drost marwolaeth ar ein drwg. Trwy dysbryd, da ni'n gofyn i'r hyn da ni wedi glywed a meddwl amdano fo bora yma fod yn fwyd o'r nefoedd i ni. Da ni'n gofyn, Arglwydd, y byddi di'n cymell yn ffydd ni, y byddi di yn cymell yn addoliad ni am yr wythnos sydd i ddod. Diolch am beth da ni wedi dderbyn yn Iesu Grist, a diolch amdana ti, y mawredd, y gariad, y ras a dy ffyddlondeb. Ac wrth i adael, da ni'n gofyn bod i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.